Nwy shale yw'r nwy naturiol a gedwyr mewn craig tua milltir tan ddaear. Mae echden i'r nwy yn golygu holli hydrolig a elwyr yn gyffredinol yn fracio. Mewn gwledydd eraill, mae rai effeithiau amgylcheddol gan gynnwys halogi dŵr wedi codi pryderon am fracio. Mae gan y Deyrnas Unedig fframwaith reoleiddio gadarn ar gyfer echden i olew a nwy ar y tir, ac mae hyn wedi gryfhau ymhellach mewn cyfraith i anerch y pryderon hynny. Mae'r fframwaith hon yn cychwyn gyda thrwyddedu cenedlaethol ac yn cynnwys awdurdodau lleol yr Awdurdod Gweithredol Iechyd a Diogelwch sy'n cwmpasu Prydain Fawr Gyfan a'r tri reolydd amgylcheddol cenedlaethol ar gyfer Lloegr, yr Alban a Cymru. Mae'n dôll yn cydweithio'n agos i ddiogelu'r cyhoedd a'r amgylchedd. Gadewch i ni weld sut mae hyn yn gweithio'n ymarferol gydag un o'r prif bryderon amgylcheddol, dŵr. Felly, y ddau brif risg yw cael gwared o'r dŵr a gynhyrchwyd, a hefyd wrth i'r dŵr ddod yn ôl i fyny, mae'r chwyddiant nwy yn dod yn ôl i fyny, trwy'r ffynon, gan ei atal rhag cymysgu efo'r dŵr a ddefnyddio'r yn agosach at yr wyneb. Mae'n ddiddorol pan fyddwch chi'n edrych ar y dadansoddiad ac yn ceisio cysylltu'r sefyllfaoedd unigol ble mae'r dŵr wedi ei lygru. Gyda phrosesau fracio penodol, mae yna ychydig iawn o achosion ble gallwn ni sefydlu'r cyswllt hwnnw. Mae cryn dipyn o'r ofnau a'r risgiau mae pobl wedi canfod i'w dŵr wedi dod o ffynonellau eraill, o nwy biogenig, sef nwy wedi'w gynhyrchu gan brosesau biolegol ger yr wyneb, o hen ffynhonnau confensiynol, o waith datgomisiynu gwael ar ffynhonnau yn y gorffennol, ac ati. Ceir rheoliadau i reoli risgau hyn a gwelir eu heffaith ym mhob agwedd o safle o gynllunio i ddatgomisiynu. Mae gweithredwyr wastad yn gyfrifol am asesu, dylunio a reoli eu gweithrediadau i ddiogelu cyflenwadau dŵr. Mae rheoleiddio yn dechrau gyda thrwyddedu, rhoi hawliau anghynhwysol i weithredwyr olew a nwy mewn ardal benodol a rhaid hefyd cael caniatâd cynllunio. Yna rhaid i weithredwyr posibl gyflwyno eu cynlluniau ffynhonnau i'r Awdurdod Gweithredol Iechyd a Diogelwch cyn cychwyn gwaith. Gan dybio bod dyluniadau yn bodlon i'r safon ofynol, bydd yr HSE wedyn yn monitro gwaith adeiladu'r ffynon. Rhaid i'r cynllun fod yn ddiogel ar gyfer y tymor hir a dylid adeiladu'r ffynhonnau gyda chasyn triphlyg o ddŵr a sment trwy ddyfrhaenau. Rhaid i weithredwyr adrodd yn reolaidd i'r HSE sy'n gallu cyflawni archwiliadau safle dirybydd a hefyd gorfodi newidiadau os oes angen. Mae hefyd yn ofynol i weithredwyr fodloni'r un safonau caeth a ffynhonnau alltraeth sy'n gweithio ar ddyfnderoedd a gwasgedd mwy fyth. Mae gan reoliadau ran allweddol i chwarae yn diogelu cyflenwadau dŵr. Cyfrifoldeb asiantaeth yr amgylchedd yw hyn yn Lloegr, gyda Chyfoeth Naturiol Cymru ac asiantaeth diogelu'r amgylchedd yr Alban yn gweithio yn ei gwledydd perthnasol. Mae gan asianteth yr amgylchedd berthynas weithredol agos iawn gyda'r Awdurdod Gweithredol Iechyd a Diogelwch, ac mae gennym gytundeb gweithredol ffurfiol gyda nhw, yn benodol ar ddatblygiadau nwy sial, ble byddwn ni'n dau yn rhannu gwybodaeth ac yn cyflawni archwiliadau ar y cyd o'r safle i helpu diogelu'r amgylchedd ac i sicrhau nad yw'r diwydiant olew a nwy ar y tir yn llygru'r dŵr bar air na'r tir. Os yw'n rhy agos at ffynonellau dŵr yfed, byddwn yn gwahardd drilio ac o ran hylif holltu heidroleg er enghraifft, ni fyddwn yn caniatáu iddynt ddefnyddio cymegau a ystyriwn ni fod yn beryglus i ddŵr daear. Felly mewn gwirionedd, dim ond cymegau nad ydynt yn beryglus ellir ei defnyddio yn y broses honno. Mae holltu heidroleg yn broses sy'n cynhyrchu swm sylweddol o hylifau gwastraff, hylifau ffracio gwastraff, felly mae'n bwysig iawn bod yr hylifau gwastraff hynny yn cael ei dal yn briodol ar y safle a gwaredu yn ofalus arnynt oddi ar y safle mewn cyfleuster trin dŵr sydd wedi i drwyddedu'n briodol. Bydd angen i bob safle gael caniatâd cynllunio gan yr Awdurdod Cynllunio Lleol. Bydd hyn yn cynnwys ystyriaeth o effeithiau amgylchedd y datblygiad ac a oes angen amodau adfer. Unwaith y bydd yr holl ganiatadau rheoleiddiol yn weithredol, bydd yr adran yn ei anewid hinsawdd yn gwirio amodau penodol cyn caniatau ffracio. Nid yw'r rheoleiddio yn gorffen wrth gynhyrchu. Ar ddiwedd oes safle gweithredol, mae'r gweithredwr yn dal yn gyfrifol am ddatgomisiynu'r ffynhonnau'n ddiogel ac adfer y safle yw gyflwr gwreiddiol.